Registro de los hallazgos de la auscultación. El registro de la auscultación es necesaria para determinar si el ruido percibido ha cambiado con el tiempo. Esto requiere el mismo método sistemático que se realiza durante la auscultación. Primero, se determina la localización, la intensidad, la duración y el tono de cada uno de los ruidos durante la auscultación. Y después se documentan estas características en el registro del paciente. Localización. Se documenta la localización del ruido describiendo las líneas de referencia anatómica del tórax e indicando la superficie anterior, posterior o lateral del tórax en donde se percibió el ruido. Se puede documentar también la localización utilizando las bases o los ápices pulmonares como puntos de referencia. También se documenta si el ruido se escucha en ambos lados o en un solo lado. Intensidad. La intensidad del ruido se describe en forma subjetiva, utilizando términos como potente, suave, ausente, disminuido o distante. Duración. La duración del ruido se refiere al momento del ruido dentro del ciclo respiratorio, esto es, si se escucha durante la inspiración, expiración o en ambas. El momento se puede describir como inicial, tardío o prolongado. El tono. El tono del ruido por lo general se describe como alto o bajo. Documentar el tono es importante cuando se encuentran estertores o sibilancias durante la auscultación, porque el tono ayuda a diferenciar el proceso patológico subyacente. Integración. Un ejemplo típico del registro o documentación podría ser: se encontraron estertores finos al final de la inspiración sobre la base derecha posterior a lo largo de la línea medioescapular, y se encontraron estertores roncos durante la inspiración y la expiración sobre el ápex izquierdo en la cara anterior cerca de la línea medioclavicular.